C'est de la bonne, celle-là. Muḥemmed Kamal Al-Lbuci, d iḥekkayen. Zik nekkni i iruḥen ad nsired iɣsan-nneɣ ɣer ɣur-sen, tura nehni i d-ttruḥun ad sirden iɣsan-nsen ar ɣur-neɣ. Ixdem taxazibt icban tinna, d acu yeswehmen kini? D'habitude neqqen di les places publiques, ɛinani, ad ddmen tameṭṭut, ad s-gezmen aqerru, personne ne parle. Pour une fois, nɣan s tuffra di lconsulat, ddunit a Rebbi akk ur thedder. Acu, qu'est-ce qu'il a fait? Tura, d'après acu i décidé di tmurt-agi n Lezzayer, nnan-as uɣal ar tigad-ik, c'est-à-dire ilaq ad tneqqeḍ ɛinani di la place publique, comme d'habitude, bac akken ad tessusem l'opinion internationale-agi. D anwa i iruḥen yesteṛḥeb yis, neɣ iqubel-it-id, neɣ il l'a accueilli, aytmaten, ha? Le seul i iheddren toutes les langues di tmurt n Lezzayer, nessen-it akk, d Ɛli Ḥeddad. D Ɛli Ḥeddad i iceggeɛ l'Académie française, d'ailleurs, fkan-as un prix au moins i iɛeddan, chevalier de, je ne sais pas dire langue, non, je ne sais pas. Voilà, Ɛli Ḥeddad à l'accueil, Ɛli Ḥeddad. كلشي تمام. مرشح واحد، مرشح واحد. يا أخي حنا حلينا لهم pour l'élection. ما كاش. حلينا لهم pour l'élection. Tagi aytmaten ad d-ikker la Russie-nni ad yeswisidi. As-yini ayɣer akk ttnuyfa taṛumit-agi neɣ ad d-iksuni. Pour l'élection, ḥellilha, pour l'élection. Apuli n les élections. Siwa kečč i d apuli n les élections. A ddaɛi. Donc, il y a un seul candidat. Toi. Ouais. Anwa? لسنا من أولئك الذين يشتمون يشتمون. ويهدمون بلادهم ومسؤوليهم من وراء البحار. بحار. مهما كانت الصعوبات التي نتلقاها. مهما كانت الصعوبات التي تتلقاها خلال القراءة. تتلقاها أنت، حنايا ما نتلقاش حتى صعوبة، يعني، ها؟ في كل وقت. كل ما كان. وضع الأشغال والورشات. إنك مهما الصعوبات التي نتلقاها في كل الأشغال والورشات، c'est-à-dire le rencontre des difficultés dans tous les domaines. Et pourquoi tu as pris la place, puisque tu rencontres des difficultés dans tous les domaines, donc tu n'es pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mačči kečč d argaz i ilaqen deg umkan-nni i telliḍ. Eǧǧ amkan. Llan wigad ur nesɛi ara ṣuɛubat, ɣran, ssnen. Inǧazat تاع Ɛli Ḥeddad. Muqel, muqel, ay atmaten, muqel. Normal. Pourquoi pas? C'est un chantier comme tous les autres, et puis d idrimen, normal. Ddem-d aɣerda, ya xir. Xas ma d aserwet, ddmet-d aɣerbal, sifet. Kun axir d-iddim aɣerbal, ad d-iɛemmer, yeɛni, zik yella d imti, tura ad ten-ttwali, aytmaten, akka tettwalim. Ixdem, iherred abrid-nni, non seulement iherred abrid-nni, rnan-as-d apruji bac ad initwayi abrid-nni, deg unitwayi-nni, iɛawed-as iherred-it plus que ça. C'est des timacinin-agi, malheureusement, d tiwraɣin. Donc, en ce moment, akken teẓram, ass-agi aql-aɣ d vendredi, i d-nenna azekka ad d-tɛeddi tedwilt-agi, ça veut dire nessekles-itt avant. Donc, azekka, les gilets jaunes, les gilets jaunes-agi fkan-d ttiɛad i uzekka, azekka ur neẓri ara ma ad terwin tmurt-agi n Paris, neɣ ad tt-blokin, parce que d yaba ad d-kkren ɣef yiḥeqq-nsen, donc ur neẓri ara ma ad terwin, neɣ ma ad terwin, neɣ ad tebberwi. Kul yiwen ak-iqqar, wa ak-iqqar le mouvement-agi ikka-d si l'extrême droite, wa ak-iqqar si l'extrême gauche, tameṭṭarfut, tazimalt tameṭṭarfut, tayeffust tameṭṭarfut, wa ak-iqqar si les frères musulmans, ccɣel les islamistes ticɛayen, wa ak-iqqar, mais nekkini xedmeɣ, ceggɛeɣ tadwilt n Yufya Uqermud, nexdem l'enquête, nufa-d le mouvement aytmaten yebda-d quelque part au Maroc, donc vous allez voir. ara t-tegreḍ, a yemma Inway n Wakrun, anda ara t-tegreḍ? Akka tettwalim ihi azekka nefkan ttiɛad, c'est-à-dire ḥerṣen-t arami d dagi, zik kkren ɣef l'essence, mbeɛd ufan-d belli mačči siwa l'essence finalement, les factures, les augmentations, les taxes, les stationnements, le SMIG, la vie chère, ufan-d belli aṭas, mbeɛd ḥerṣen-t, ḥerṣen-t, mbeɛd à la fin, yuma iɛeddan, yenna-as y a pas de problème, yenna-as l'essence-agi ad ṣubbeɣ, le SMIG-agi, tajernant-agi, ad s-rnuɣ idrimen, les amendes-agi, ad t-kkseɣ, kulci, la gelé toutes les, yeɛni les réformes-nni, mais akkenni, les gilets jaunes-agi tellement ils ont gagné leur confiance, ḥerren-d annect-agi, bɣan ad d-rnun annect-agi, nnan-as y a pas, mazal azekka, ad d-nruḥ, mazal azekka. Pour azekka, ay atmaten, puisque nnan-d daɣenni, les gilets jaunes-agi ur susmen ara, ad d-asen azekka, ad txeyyeḍ, ay atmaten, anda ad txeyyeḍ. Ayɣer? En temps normal, ma terseḍ gilet jaune, di l'autoroute, par exemple, aql-ik en panne, teqqimeḍ en panne, tḥebseḍ. Normalement, la police ad k-tceggeɛ la dépanneuse, ad d-terbeḥ idrimen. Ad k-tdépanni, ad d-terbeḥ idrimen. Mais azekka, ma terseḍ gilet jaune di tlemmast n ubrid, ça veut dire teblokiḍ abrid. Xas telliḍ en panne, la police ad k-tceggeɛ les CRS. Ad k-wten yerna xesren aṭas n yidrimen. Y a pas que ça. Ma tufiḍ-d yiwen yettɣizi azekka, ay atmaten, donc azekka d samedi, ass-agi d vendredi. Ma tufiḍ-d yiwen yettɣizi, deg wussan n Rebbi normal, en temps normal, win ixeddem à la mairie, ay ibennu atrottoir. Mais azekka, ma tufiḍ-d yiwen yetthuddu, xas d axeddam à la mairie, ad s-inin belli ay yetthuddu atrottoir. Donc, au lieu ad t-ɛawnen, zemren ad ceggɛen la CRS, ad t-wten, bref, terwi, ad tebberwi azekka. Wissen ma teɛqifeḍ, ma argaz-is, nekkini tura kan mi d-ɛeddaɣ ɣer feu rouge-inna, wayeɣ une action, par exemple, lukan azekka, yezmer iḥay, ça va se passer autrement. Regarde le... C'est une gilet jaune qui manifeste bac ad ḥebsen lakul. Une gilet jaune, stop école. Voilà, c'était juste derrière-agi, uqbel ad d-awḍeɣ ɣer le feu rouge-nni. Tagi tura txeddem à la mairie, normal. Donc, acu tmarka deg ufus-is-nni, stop école. Ayɣer? Parce que tella l'école dinna, donc llan warrac ay yettɛeddin deg ubrid-nni. Donc, tḥebbes tikerwas bac ad ɛeddin, yabad arrac surtout. Mais le gilet jaune-nni xedmen-t par mesure de sécurité bac tikerwas i s-d-wayt mbeɛd, xas d agu, xas d ageffur, winna yettemcaɛya. Donc, s-d-wayen mbeɛd. Mais ikun azekka, yezmer ad d-ruḥen wigad-agi, ad t-awin ar lḥebs, ad s-inin tebɣiḍ ad tɣelqeḍ l'école. Stop école. I ugdud terẓem ifadden, f Meɛṭub ur yebni yiwen, seg wass-nni ibeddel kulci. Ɛneqsen wid i yettnaɣen, ddewla tḥawel-d idrimen, a wa yenza wayeḍ iseɣsi. Wissen anda akka imal lfen, yegla-s nnif d usirem, yecḍeḥ yezzuzen imenɣi. Yeckben tasa yemraɛen, nuɣal nettzuxxu s leɛfen, ayed-nnes icudd s akersi. Anaya اليوم je m'en fous, عرفت باللي كلشي فاسد، كلشي كذب، كلشي faux، قولولي وين la vérité. Nessegra tafsut berriken, tecleq f acḥal d irwiḥen, d lwaǧeb ad ten-id-nemmekti. 3 imelyan n yemdanen, neddukel am wakken d yiwen, nebges-d i lbaṭel ad yeɣli. Taggara acḥal iḥetmen, s asif i ten-ṭṭeggiren, ḥesben-aɣ d iɛdawen n Rebbi. D imeḥbas i ɣ-d-ssufɣen, s lemwas d ijenwiyen, ziɣen aɛdaw-ines d aqbayli. Anaya اليوم je m'en fous, عرفت باللي كلشي فاسد، كلشي كذب، كلشي faux، قولولي وين la vérité. Anaya اليوم je m'en fous, عرفت باللي كلشي فاسد، كلشي كذب، كلشي faux، قولولي وين la vérité. Ad s-nini tanemmirt ihi i Takfarinas u Ferḥat, c'est un clip magnifique akken qqaren. Ba, ad d-nuɣal ihi ɣer dagi, tanemmirt pour le réalisateur, u ǧǧan-aneɣ-d un cadeau i taggara.